Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asrafil anbiya'i wal mursalin, wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin, amma ba'du. Jamaah yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillah, pada subuh keenam bulan suci Ramadan ini, alhamdulillah, kita masih diberikan nikmat yang luar biasa dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mudah-mudahan, insya Allah, idi maneng tu mai nawaringngi Puang Allah Ta'ala kesehatan dan istiqomah untuk tetap konsisten melaksanakan dan memenuhi seluruh amaliah-amaliah Ramadan kita di bulan yang penuh berkah ini. Salah seorang dari guru kita menyampaikan, makkeda, narekko nawarengngi Puang Allah Ta'ala kesempatan untuk rapi'i uleng ramalangnge mappada iye, itu artinya Allah masih memberikan kesempatan kepada kita untuk memperbaiki diri, hadirin jamaah yang dimuliakan Allah. Jadi kesempatan tu, Pak, iyewe ramalangngewe, ipassukkui sininna decitta, ipassukkui sininna amalia-amalia Ramadanta, karena tidak ada jaminan bahwa idapi tongeng mopa garo matu ramalang taung pemeng. Aja mo jolo na ramalang taung pemeng, Pak, Ibu, degaga jaminang okko idi makkeda idapi mopaga matu malleppe tauwe. Nasaba iyatu yasengnge amatengeng itu adalah rahasia Allah. Wedding jaji idi mariolo mate iya monri, wedding to jaji iya monri idi mariolo. Ya. Nih, hadirin jamaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya, makanya saya selalu menyampaikan kepada jamaah, jadi saya sampaikan kepada jamaah, jadikanlah Ramadan ini adalah Ramadan yang terindah dalam kehidupanta. Pancajiwi iyewe ramalangngewe, iyana ramalang kaminang makanja. Ya, jadi puasata iyewe ennengnge essona matu iyehe, ini adalah puasa kita yang terindah kita persembahkan kepada Allah. Taraweta iye matu he, Ibu sekalian, insya Allah mau tarwi 8, 20, idi mani bawa pittei. Ye, ini adalah sholat tarwih kita yang terindah yang kita persembahkan kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Passidekkata iyewe essoewe. Ini adalah passidekkata kaminang makanja'e yang kita persembahkan kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ibadah-ibadata iyewe essoewe itu adalah ibadah yang paling indah yang kita lakukan di bulan yang penuh berkah ini. Sehingga narekko nadapini wettutta untuk lisu, makkedewi misalnya Puang Allah Ta'ala, "Eh Samsuddin, nadapini wettummu untuk lisu." Narekko nadapini wettutta untuk lisu, yakinlah Pak Ibu sekalian, makkeda purani ipersembahkan taraweta tarwi yang paling indah. Purani ipersembahkan puasata puasa yang paling indah. Purani ipersembahkan sekketta zakat yang paling indah. Hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah, maka jaminannya itu sebagaimana hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam, makkedai Nabitta, "Man shoma Ramadana imanan wahtisaban, ghufira lahu ma taqaddama min dzambi." Makkedaiwi Nabitta, nigi-nigi tau mappuasangngi uleng ramalangnge imanan, dalam keadaan iman. Ya, jadi Kadde tu itu mappuasae, Pak, tau mateppe'e mi. Iyami engkae teppe'na mappuasa. Iyako dega teppe'na tau itu, Pak, de nulle mappuasae. De nulle mappuasae iyako dega teppe'na tauwe. Tabe gare'na ibu-ibu e. Tajami ga keluargata makkada mappuasa tongeng moga yessoe. Tulle jaming seddie tau, Pak, makkada mappuasa yessoe. Tidak ada. Ya betul, Pak. Degaga jaminan, Pak. Iya. Apa itu puasae de napita? Iya. De napita puasae, Pak. De napada sempajangnge. Makkada, oh, iya ko napake songkokna, nalai sujjadanna, mallipa iyarega maggamis, oh, melo ilo mabbere jama ko masiji e. Tapi puasae de. Iyako degaga teppe'na tauwe, Pak, pada salama, wedding jaji loi galunna mabbajase, yarega loi galunna, loi dare'na maddare'-dare', naliwe' pallana essoe, minungngi wae ese', yarega tami okko laleng ruanganna, nagoncingngi pole laleng, nappa manre mammengngi laleng, Pak, sekalinna melo massu nasussui timunna marakko. Ye, matu kuarewengngi siruntu bali bolana, kadaga tu kareba Pak Haji, nakkada madodongngi puasae. Hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah. Ya memang mita mateppe'e, makanya jaminannya itu, Pak, bukan kipas angin. Ye, jaminannya itu bukan kaleng-kaleng. Makkeda Nabitta, "Man shoma Ramadana imanan." Nigi-nigi tau mappuasangngi uleng Ramalangnge. Berapa saja, Pak, puasata di bulan Ramadan? Makanya dari awal saya menyampaikan, makkada persembahkan yang terindah untuk Allah di bulan Ramadan ini. Ye. Jadi makkeda Nabitta, "Man shoma Ramadana," nigi-nigi tau mappuasangngi uleng Ramalangnge. Ye, melogi enneng essona, limang esso atau 10 essona. Ye, kemudian pada 10 hari makkedawi Puang Allah Ta'ala, "Eh, atakku, nadapini wettummu untuk lisu." Ye, kita telah mempersembahkan yang indah ibadah kita kepada Allah. "Man shoma Ramadana imanan wahtisaban." Nigi-nigi tau mappuasangngi uleng Ramalangnge nakarana teppe' ihtisaban, mattongeng-tongengngi mappuasa. Degaga nakkattai okko puasana illallah, kecuali hanya mengharapkan rahmat dan kasih sayang dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jaminannya, "Gufira lahu ma taqaddama min dzambi." Sininna atassalanna mappura laloe, Pak. Ye. Kesalahan-kesalahan kita yang telah lalu, dosa-dosa kita yang telah lalu, hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah, itu akan diampuni oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Artinya, narekko purani naddampengi Puang Allah Ta'ala atas salatta mappura laloe, kemudian makkeda Puang Allah Ta'ala, "Hambaku, saatnya untuk kembali, lisuno me, atakku." Kira-kira mitau mopi mate ko makkuero, Pak, engkana jamina pole ko Puang Nabitta makkeda yaddampengi dosae. Narekko pura yaddampengini dosata atas salatta, hadirin jamaah yang dimuliakan Allah, maka satu-satunya tempat kembali kita, siddimi onrong wedding yonroi lettu, hadirin, di mana itu? Okkoki pammasena Puang Allah Ta'ala. Di mana itu, hadirin? Kita di surganya, okkoki surga pammasena Puang Allah Ta'ala, jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mabiasami idi sesa rupa tauwe, Pak, Ibu sekalian yang dirahmati oleh Allah, kita ini kadang-kadang memutusasakan orang dari rahmat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ye, biasa idi papetturannui tauwe, Pak, pole okko pammasena Puang Allah Ta'ala. Contoh, misalnya engka tau, Pak, okko kampongnge, misalnya ya, ini misal. Ternyata dalam kesehariannya biasa je kasi makkabua, biasa bermaksiat. Wedding jaji depa nengka nalo mabbere jama, tapi kadang-kadang idi, kita ini memutusasakan orang. Ipetturannui tauwe ko pole pammasena mengatakan, "Ai, tau ja ladde saie. Ai, sulladde no tama no suruga. Bangsanana ni lisa neraka ladde na bangsanana ni." Padahal, hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah. Ye, makkedawi Puang Allah Ta'ala, Pak, ini panggilan yang indah yang ditujukan oleh Allah kepada hambanya. Makkedawi Puang Allah Ta'ala, "Qul ya ibadiyalladzina asyrafu ala anfusihim." Podangngi, eh Muhammad, "Ibadiyalladzina asyrafu ala anfusihim." Podangngi, eh Muhammad, sininna iyaro atakku. Iye, iya engkai biasa makkasuwasiwi alena. Iye engka biasa de najampangi alena. Iye biasa engka makkabbua dosa, de naseddingi alena. Hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah, yang berlumuran dengan dosa, yang berlumuran dengan maksiat. Hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah, makkeda Puang Allah Ta'ala, "La taqnatu mir rahmatillah." Aja mupetturennu, e atakku, pole okko pammaseku. Hadirin jamaah yang dimuliakan Puang Allah Ta'ala, laginna, Pak. Tau maladde na madosa atanna, maladde ni masia atanna, tapi nobbi mopi atanna makkeda, "La taqnatu mir rahmatillah." Aja mupetturennu pole ko pammaseku, nasa Puang Allah Ta'ala. Ini hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah. Makanya di dalam kitab Nasaihul Ibad itu, Pak, narampengekki anre gurutta makkeda, ye, narekko mitaki tau, narekko mitaki tau makkabbua dosa, ye, mitaki misalnya tau maksiat, Pak, ye, kita menilai diri kita, ilisuiwi aleta, makkeda, "Ya Allah, wedding jaji iyaro makkabbuai atassalang iyewe essoewe. Ye, wedding jaji makkabbuai atassalang iyewe essoewe. Wedding jaji makkabbuai maksiat iyewe essoewe, Puangnge. Tapi wedding to jaji itu adalah maksiat terakhir napigau ilalenna atuo-tuongenna. Setelah hari ini, wedding jaji dia akan bertaubat dan engkau menerima taubatnya. Sementara iya iyehe, degaga jaminan makkeda manessa tongeng moga ulle pertahankan, ulle jagai aleku, de wakkibbua maksiat pada masa-masa akhir kehidupanku." Ye, narekko mitaki tau, Pak, mitaki anak-anak, hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah. Ye, lisuki pe mamalai agguruang okko aleta, makkeda, "Oh, iyaro anak-anak ero, ye, makurang mopi dosa pura napigau ilalenna atuo-tuongenna dibandingkan dengan saya ini dalam usiaku mappada iyewe essoewe, wedding jaji makaladde'ni ega atassalakku pura upapole ilalenna atuo-tuongekku." Hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah, inilah yang dimaksud introspeksi diri, hadirin jamaah yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makanya puasa ini mengajarkan kepada kita, Pak. Iyewe puasewe mancajiwi agguruang maraja, agguruang malebbi ilalenna atuo-tuongetta, hadirin, makkada kita harus berani memberikan penilaian okko aleta sehingga kita tidak menganggap rendah bagi sesama kita, hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makanya saya tuh terkesan dengan nasihatnya guru kita, Bapak Profesor Doktor Nasaruddin Umar. Ye. Beliau mengatakan, sebenarnya intinya dari pelajaran Al-Quran itu, ye, intinya dari Al-Quran itu, Pak, mengajarkan tentang cinta dan kasih sayang. Jadi, iyatu sitongenna Akorang malebbi e, Pak, ye, intinna itu Al-Qur'angnge napagguruki tentang assimase-maseang, hadirin jamaah yang dimuliakan Allah. Beliau menyampaikan makkada, iyatu Al-Qur'angnge 30 juz, 114 surah, 6666 ayat, hadirin. Ye. Narekko ipadatkangngi iyaro Al-Qur'angnge dari 114 surah ini dipadatkan, maka kita akan mendapati intinya Al-Quran ada pada surah Al-Fatihah yang selalu kita ulang-ulang setiap hari. Ini hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah, makanya narekko engka tau massempajang, Pak, na de nabacai surah Al-Fatihah, la sholata lah, degaga sempajang nappunnai, hadirin jamaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ye. Nappa najelaskan siro gurutta makkada, narekko iyewe surah Al-Fatihah dipadatkan, Pak. Ye, dipadatkan kembali ini surah Al-Fatihah, maka intinya Al-Fatihah ada pada ayat pertama surah Al-Fatihah, yaitu Bismillahirrahmanirrahim. Dengan menyebut nama Allah yang Maha Pengasih lagi Maha Penyayang. Ini hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah. Jadi intinya, assimase-maseang, Pak. Ye, assimase-maseang, saling cinta dan mengasihi, saling cinta dan menyayangi antara satu dengan yang lain. Ye. Kemudian, makkeda si gurutta, narekko iyewe Bismillahirrahmanirrahim dipadatkan kembali, ye, dipadatkan, Pak, maka kita akan mendapati Ummul Asmaul Husna pada kalimat Bismillahirrahmanirrahim. Apa itu? Ar-Rahman, Ar-Rahim, cinta dan kasih sayang. Narekko ipadatkangngi iyawe Ar-Rahman Ar-Rahim, maka kita akan mendapati satu akar kata, yaitu rahima. Jadi, iya matotu rahima, iya mato Rahman, iya matotu rahima, iya mato Rahim. Hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah, yang intinya adalah cinta dan kasih sayang. Siamase-maseakki, Pak. Ye, idi massilessureng siamase-maseakki. Biasa usampaikan kepada jamaah, hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah. Ye, namo tabissai aleta, Pak, pitu salo. Namo tabissai aleta pitu bujung. Namo tabissai aleta pitu tasi. Narekko massilessurengngi, degaga passarangna, hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka ajaran inti dari Al-Quran adalah cinta dan kasih sayang. Berkasih sayang, menebarkan rahmat. Ipassanrai pammasena Puang Allah Ta'ala, silessureng malebbiku engkae pada riamasei ri Puang Allah Ta'ala. Iya. Aja na idi namelo sisala-sala, apalagi bulan suci Ramadan ini, Pak. Iyaro yakkitaureng narekko makapai puasa. Ye. Maga tasedding narekko makapai puasai, Pak. Naudzubillahi min dzalik. Makanya tu makkedai Nabitta, siaga mo eganna tau mappuasa. Ye, eganna tau mappuasa, nasappa matu appalanna puasana, illal ju'i wal atash. Degaga nalolongeng, sangadinna alupuremmi sibawa adekkangemmi. Magi nengka malupumi sibawa adekka nasorosa, Pak, makapai puasana, pada laona narekko paggalung, Pak. Narekko paggalung, natanna bawammi binena, natanna bawammi bibitna okko galungnge, kemudian sipunenna pura nataneng, namo nengkana napupui lo, nacelle-cellengi lo, napaccingi, de to nengka, wedding jaji engka isa'na, tapi ai, megangengngi makapae. Ini hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah. Makkotoniro puasata, Pak. Makanya ajaran inti Al-Quran itu adalah cinta dan kasih sayang. Narekko iparaktekkan moi pada ibadah puasa ini, kita saling peduli antara satu dengan yang lain, berkasih sayang antara satu dengan yang lain, insya Allah puasata mabbarakka, puasata mallise, hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah. Kemudian, tabe, engka to tu biasa ko tau egai makkokkoe, Pak, rajin mappuasa, iya ko puasana luar biasa, rajin, iye. Rajin mappuasa ko ramalangnge, Pak, tapi rajin to de natarawe. Rajin mappuasa, rajin to de nassempajang. Iye, padahal itu, Pak, puasae sipaket. Saya ingin mengulang, Pak. Puasae sibawa sempajang pennie, Pak, sipaket i. Iye. Tega yaseng sempajang penni, termasuk sempajang penni itu, Pak, tarawewe. Iye. Salat tarwih itu bagian dari salat malam. Hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah. Jadi satu paket itu, Pak, puasae narekko essoi sibawa tarawewe, arega sempajang pennie narekko wenni. Makkedawi Puang Allah Ta'ala, "Tsumma atimmus siyama ilal lail." Hadirin jamaah yang dimuliakan oleh, nateppu Puang Allah Ta'ala, Pak. "Tsumma atimmus siyama." Ye, kemudian sempurnakan puasamu. Appuasa ko narekko essoi, mappuasaki narekko essoi. Ye. Ilal laili, kemudian ipatterui narekko wenniwi, Pak. Maksudnya ini, mappuasaki narekko essoi, narekko purani buka puasa, istirahatni cinampe, kemudian setelah itu kita lanjutkan dengan ibadah-ibadah kita, amalia-amalia kita pada waktu malam. Hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ini satu paket, Pak. Makanya narekko engka tau, Pak, mappuasa, rajin sa mappuasa. Ko ramalangngi, tapi de' napigau'i parentana Puang Allah Ta'ala, misalnya salat sunat di malam hari, maka sesungguhnya amaliyah Ramadannya tidak sempurna, silessureng malebbiku engkae pada riamasei ri Puang Allah Ta'ala. Tentunya Bapak Ibu yang dimuliakan oleh Allah, bahwa bulan suci Ramadan ini, Pak, sebagai syahrut tarbiyah, yalai sebagai agguruang lo okko idi maneng, makkada. Ya, tabe di, makkada, anu hallala'e laginna narekko mappuasaki, de nawedding ipigau anu hallala, Pak. Anu hallala laginna, anu hallala laginna, narekko to mappuasa, yulle perra de naipigau. Apalagi narekko anu haram memang, nah, hadirin jamaah yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ini agguruang lo okko idi, Pak. Mudah-mudahan nanti ini puasata, berapapun puasata, ini kita jadikan pelajaran berharga pasca setelah nanti bulan suci Ramadan pergi meninggalkan kita. Ini hari ini kita aplikasikan makkada, we, purana magguru selama kurang lebih 1 bulan, bulan suci Ramadan. Semoga nawarengnga hidayah Puang Allah Ta'ala. Hadirin jamaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mudah-mudahan mabbarakka ri sese alabbiretta maneng, Bapak Ibu yang dimuliakan oleh Allah. Saya kembali ingin menyampaikan bahwa jadikanlah Ramadan kali ini adalah Ramadan yang paling indah dalam kehidupanta. Mudah-mudahan insya Allah nawarengngi istiqomah Puang Allah Ta'ala untuk passukkui ibadata di bulan yang penuh berkah ini. Naddampengi sininna Puang Allah Ta'ala atas salatta, sebagaimana janji Rasulullah, "Man qama Ramadana, man shoma Ramadana wa qama lailaha." Nigi-nigi tau mappuasangi uleng Ramalangnge narekko essoi, wa qama lailaha, kemudian napake beribadah ri wenninna, sininna atassalanna, mapaccingngi kayaumin waladathu ummu, mappada-pada toha paccinna anak loloe, anak-anak sulalonai ijajiang pole okko wattanna indo'na. Mudah-mudahan predikat takwa semua dalam genggamanta, Bapak Ibu yang dimuliakan Allah. Kita tutup dengan doa. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin, hamdan naimin, hamdan syakirin, hamdan yuwafi ni'mahu wa yukafi'u mazidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhikal karimi wa azimi sultanik. Nashhadu annaka antallah, la ilaha illa anta al ahadus samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Allahumma innaka afuwun karim tuhibbul afwa fa'fu anna. Allahumma inna nas'aluka ridhaka wal jannah wa na'udzubika min sakhatika wan nar. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanatan wa qina adzabannar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Amin ya rabbal alamin. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.